Jotono no phung kaham. Tini 30th October, 30 October. Tei phainai salo chini Tripura hasteo chini future, chini thinang abo secure tongthung. Amo hai Ishwrni thani diyaini kok thaisa thaini sanai. Tani bang hwnle global politics tei chini je border gana gini ni Burma wngthung, Bangladesh wngthung, aroni je politics khub tense situation o tongo. Tei chini Tripura ni Tiprasa rok politically, democratically tei undemocratically joto prokar fight khainani abo already chwng fight khlaiwi chini je chuksak jora twino fight khlaikha chini joto angle ni leaders rok boni chuksak jora twi. Phiya ba tabuk ang just kisa kok sana muchugo, chikon kok phano mo kotor kok. Miya o just social media ni through twi nugwi mankha tei khwnawi mankha sub JDU, JDU tei PU ni, additional PU ni twi je chini ADC authority ni twi je examination ni je process cholemani, a process o kwbangma kok kese kereng kakha. A kok kese kereng kamani bisingo tabuk nugwi manphika kotipoi duijon bekti, duijon bekti ni bisingo je phone bartalap wngkha, phone twi je kok salaikha, phone twi kok salaimani bisingtwi kwbangma kok no oro no kawi phaikha. Hakhe o je phone twi je kok kalai phaimani bisingtwi je omo jodi reality wngwi tongkha hwnkhe, omo reality wngwi tongkha hwnkhe ekta side thangnai obo, ar omo jodi reality wngyawi omono jodi fake, jodi chini ADC ba bubagrani bumungno hamya khainani bagwi jodi kebo chesta khai tongkha hwnkhe, amo bo tei kaisa side thangnai. Hingkhe aboni bagwino o je audio viral wngmani, o je kok duktwi kok salaimani je viral wngmani, abo chini Tiprasa jara youth sikla jara bekar tabuk tong tongnai tei guardians tongnai joto Tiprasa, jotoni bisingono kaisa insecurity feel tei poito chalaimani amo hai feel, omo hai panic create wngwi tongo. Hingkhe panic create wng tongmani no ang kha khlaio, daktino oboni suraha ba solution tubuna bagwi obono inquiry khaikha hingkha hingkhe chini TTAADC ni authority, obono higher authority rok uansugwi jodi omono inquiry khaikha hingkha hingkhe belai belai khe chanai. Karon mono jodi inquiry khlaiya wngkha hingkhe amo ultimatumly chini ADC proshasonni ni sakao, chini leadership ni sakao abo question mark wngnai. Tangwi question mark wngnai himale karon o jagao hoito borok rok tatal phano abo kok salai khna chini oporo blame khaina bagwi. Hoito ba abo kubui phano wngwi mano. Jodi kubui no wngwi tongkha hingkhe o bekti sabo, je bekti o jagao jorito tongo, bo jesuk kotor phano wng tongthung, leader phano wng tongthung, bo bureaucrats phano wng tongthung, bo jodi tomung no chini Tiprasa rokni future, bubagrani naharmung no jodi failure khainani thangwi tongkha hingkhe, khainani bagwi uansukmung twinai, nijini ok supungna bagwi nai, chwng jodi Tiprasa ni bagwi bukhuk bai saphano bwkha bai kwrwi wngwi nai, mo hai khe samung chaya tangwi tongkha hingkhe bono he should be under the bar. Bo jail o culprit no jeske bono jail ma khainai, tei mono o je prokriya no process no refresh ma khainai. Hingkhe aboni bagwi bo o inquiry khubui proyojon. Tei ba besa dik dia sanan thangkha hingkha hingkhe morok borok jodi kisu section jodi tatal prochar khainai, sudu matro mung hamya khainai, or no disturbance create khainani bagwi jodi mo kok salaiwi tongkha hingkhe, o khetre o bo oi je borok rokno inquiry khainai, tani bagwi tatal mo hai khe prochar khaina nangkha hinwi nai borokno bo bar ni uklogo no borokno bo nini jail ni solakhani bisingo no borno bo danani uchit. Omo higher mane kotor babe inquiry khainani dorkar, karon hai hwnkha khe mono jodi inquiry khai hwnkhe ultimately chini leadership ni uporo no question mark phainai, chini uporo bo beliefs komoi thangnai. Aboni bagwi higher authority ni thani mono kobokmung, mono seriously inquiry khaina wngthung, plus bubagra bo ang kha khlaio omoni uporo action nanai daktino. Karon hai hwnkha khe chwng chikonsa je chakri rok, chikonsa kisa misa budget, ADC emnite se deprive, ADC o sob somoi no chwng kok salai kha khe nogo chini CM, borom gwnang CM boni je khud ma sao phan kwrwi, phan kwrwi hinwi bini bukhugo phan kwrwi mang se sai tongmani khwnao. Hwnkhe phan kwrwi bisingo se chwng kisa misa je khailaima bisingo se chwng development khainani kuno naharmung, mane development khainani kuno chwng lama se maya wngwi tongo. Go development khainani lama maya ni bagwi tole chwng tini alada rajyo, Greater Tipraland separate state chini je obo je manthai sokthai dophano phiyoknani bagwi chwng uansukmungo yapri seblainai kwrak challenge ni bagwi chwng yapri selaima tongo. Hingke o jaga o jodi chwng chikon chikon manwi no jodi chwng sacrifice khaimaya, sadharon chakri rokno twibo chwng aro bo chini borokno, chini borok to tini chini borokno chwng deprive khaisinai, chini borok to tini chini borokno khogwi nai chwng simi nalaisinai. Chwng jodi o jaga chikon makon manwi no khwktwi monogwi lairi maya hwnkhe chwng bahai khe kotorma dophano phiyoknani bagwi je choba, nijeni bolidan rwnani, nije sak sakno yapharwi rwnani a samungno chwng bahai khe tangwi manai ba. Chwng jodi kubui kubui no jodi dophano hamjago hwnkha khe, kubui kubui no jodi dophano phiyoknani chini mentality tong hwnkha khe, chwng sacrifice khainani, khwktwi monogwi lairinani mentality no chini bwsago create ma khainai. Khoroksa tei khoroksano arup rwma bai, songothon swnam laima bai, party kwtal kwtal swnam laima bai, dol kwtal kwtal swnamwi nai bo chaya ang se khainai hinwi sama bai dopha yok sama maya. Bharatborsho tokhonoi sadhin mankha, jokhon Bharatborsho ni somosto nagorik, somosto Bharotiyo rok ek wngwi nai British ni birudde fight khaika. Congress ni birudde tei kaisa party swnamma bai, National Congress ni birudde tei kaisa songothon kwtal kwtal swnamma bai Bharat sadhin wngya. Bharat sadhin tokhonoi wngkha jokhon Bharat ni somosto jonogon, public ekjut wngwi British ni birudde fight khaika, aphuru se Bharat sadhin mano. Chini Tripura ni Tiprasa rok bo buphuru chwng yok sama mannai, je somoyo chwng thansa wngwi nai, chikon chikon manwi no chwng sacrifice khainai, ang naya kwrwi ani dopha rok borok omo kisisa manwi no phano borok khakchang gra thung hinwi chini bwsao chwng uansukmung twi manai. Aphuru se chwng dophano phiyoknani bagwi kotor uansukmungno chwng uansugwi mannai. Bukhuk bai kok kwtwi kwtwi, phona se hamya ang khe khai phunuknai, ani thani phan tong shokti tongo, ang khe kaham hinwi advertise rwlaima bai dopha phiyogwi manya. Chwng reality o in ground no chwng practically khaima phunuknai, practically chwng kintu khaimaya failure. Ar tei kaisa kok, chini regional party rok kunu phano khaiya koi hinwi je samani kok, onek borok sawi tongo, phiya ba omo kubui wngsokya. Hoito party khaio khaiya, abono ang kok sana thangya. Phiya ba regional mentality twinai Tiprasa rok thansa wngma kare nono. Party to songothon to neta rok se swnamo. Public kuno din songothon bo swnamya, party bo kwtal kwtal swnamya. Party kwtal kwtal sabo swnam, songothon kwtal kwtal sabo swnam, khoroksa neta no hamya sawi nai, ang se kaham, bo khe hamya hinwi prochar sabo khailai, neta rok se khailaio, politicians rok se khailaio, sak sakni phaida ni bagwi, sak sakni benefit ni bagwi. Bono khiklagwi ang de kaimanno, ang simi kawi nai, ang simi no kotor chawi nai, ani self centralization khainai, ani simi hamrwna bagwi uansuknai rok se mohai kok sao. Phiya ba in reality o sana thangkha hwnkhe, kuno party ni bagwi bo chini borok, kuno songothon ni bagwi bo chini borok tak porjonto kebono somorthon riya kho. Sudu matro Tiprasa yok sama mannai hinwi imang phunukjak kha hwnkhe, a imang no baithang khainani muchungma bagwi, yokna muchungma bagwi se tak jora chini borok rok bibinno political parties khainai rokno boni poro believe khainai, support khaio. Ar neta chaya wngwi phano mano baksa, political parties platform neta rokno swnamo, abo kubui kok. Phiya ba chini borok je regional mentality twinai, regional party khainai, chini borok thansa wngwi movement khaimani karone no chwng tini ADC mankha, Sixth Schedule mankha, tinta seat mankha, bini ADC ni somoi bo kisa kisa chwng mankha. Kwbangma chwng dabi kisa kisa chwng mankhai se. Hokna abo TNV ni bumung phano wngthong, hokna abo TUJS ni bumung phano wngthong, hokna abo IPFT ni bumung phano wngthong, hok nabok Tipra Mothani bumung phano wngthung. Kintu main mudda kok hwnkha khe platform tei party ni bumung juda juda wngwi mano. Kintu sentiment tei mentality thansa Tiprasa rok jokhon wngo, aphrono chwng chini dabi, chini manthaino mano. Aboni bagwino chwng sentiment jodi chwng thansa tongnani muchuk wngkha khe ba thansa tongo hinwi uansuk wngkha khe, chini sentiment not as a political party, as a Tiprasa se chini sentiment thik tongna nangnai. Tiprasa wngwi jodi chwng thansa tongkha khe, fight khainani mentality jodi chini bwkhao tong khe soi soi joto thansa wngwi nai. Chikon chikon manwi mohai rokno chwng sacrifice khainani jodi swrwngkha khe, obviously chini je aim and objectives, chini goal no chwng mannai. Phiya ba chwng jodi sudu matro party swnamlaio, songothon swnamlaio, bo hamya ang si kaham hinwi advertise rwlai hwnkha khe kuno din dopha yokya. Am bai dopha yokya. Dopha yoknani hwnkha khe reality o, practical o, in ground o sacrifice tei fight ma khainai. MLA, MDC, MP wnglaima bai dopha yokya isi. Aboni bagwino ang sao, mo jara kebo jodi jorito tongkha khe, mohai norok gosei rwphaidi, ang bul khaikha, ang chaya khaikha hinwi nai, jara mohai mentally tongnai, o jagao ar chini jara authority tongnai rokbo chwng reality jodi fight khainai kok chikon chikon manwi rokbo simple manwi si. Dopha yoksamani sei, dopha yoksamani sei, kotor manwi mungsa phano kwrwi, ha yaphao manmani sei kotor manwi mungsa phano kwrwi, chwng takbo buini tolao swklwkjak si, komorjak si, economically, socially, culturally, traditionally, chwng bebak jagano exploitation khaijagwi tongo, politically obo. Hingkhe aboni bagwino chwng tini o je yoksamani bagwi je chwng imang nukmani abo onek kotor. Aboni bwskango mohai chakri chikon makon, mohai je kisa misa budget, amorok chikon samani se, amorokno khwktwi monogwi chwng lairi miyawi, amorokno se chwng corruption khainani mentality, aro bisingo se kok banglairi tongnani mentality jodi chini bisingo tongkha khe, mo dopha yoksama khlainani bagwi je mentality, a mentality o norok kwrwi kho jara omo hai khe tongnai rok. Amoni bagwino mono chwng solution khaina nangnai, chwng in really practically o chwng ground o omo phunukna nangnai. Tei o je culprits jara omo hai khe o jaga o jorito tongnai, jodi omo hai wngwi tongkha khe o je audio ni mote borno dakti dakti inquiry khainai, bono public ni bwskango tubui nai, bono saja rwui nai, refresh khainang thong. Ar mo jodi tatal kok piri tongkha khe a borok rok politically disturbance khainai, Tiprasani movement no jodi kasunani bagwi wngwi tongkha khe, borno bo saja rwna nangthung, borno bo public ni bwskang tubui nai. Dudh ka dudh, pani ka pani wngna nang jotono jagano. Jodi dophano phiyoknani bagwi chwng uansukmung bwkhao tongkha khe, chwng sob somoino, tam sasnai crystal and clear, chwng khulai kitab hai chwng public ni bwskango poriskar wngna nangnai. Hambai, amsaknani request, mo dakti dakti ni solution khainai, ang kha khlaio, chini higher authorities rok, otherwise, ang nije kinto omoni bagwi movement khainani baidhyo wng thangnai si. Hambai, khulumkha.